West Karbi Anglong Birsingkri along kelun kekan angbong BJP pen vote kehang. BJP MP candidate Horen Sing Bey pen ASDC MP candidate Tuliram Terang atum ke Article 244A alam kaningjeji ajakong ave, ex EM Roton Engti. MP Biren Sing Engti Parliament along mek jangdun bomji pu lampar kaningje ke rat angno diya chohang nangji, ASDC. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Amri lapen Chinthong constituency pachesek pen Jangmi 12 arni West Karbi Anglong Birsingki along BJP pen vote kehang amei pado pusi nelitum pherangke Jason Enghi pen ladak KAT News along birta nangpale. Minister Himanta Biswa Sarma tong kekan kali, Karbi Anglong along ke vote kejokji athare adilungsi kekan. Nanglitum KAT News along ketheklong aharji ke West Karbi Anglong Birsingkri along BJP pen vote kehang amei along KAT News apherangke pen kenepdun amohor mate aharji. Kelun kekan angbong kepado Horen Sing Bey apharman vote kehang amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC lapen BJP West Karbi Anglong District Committee amaiphu Arun Terang lapen ari jangho atum chetongdun. ৰাইজৰ যিটো আমাক মৰম কৰিছে, যিটো আশীৰ্বাদ হৈছে বা ৰাইজৰ যিটো ওলাই আহিছে, আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পৰিয়ালৰ বাহিৰে বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনীতি দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যিটো যোগদান কৰিছে, এতিয়াৰ পৰা যে প্ৰমাণ যে বিৰোধী দলটো শূন্য হ'ব নেকি, যিটো কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও যিটো দেখিছে, আজিও আপোনালোকে দেখিছে যে যোগদান এনেধৰণৰ প্ৰায় সভাতে, মই যিটো সভাত যাওঁ, প্ৰায় হাজাৰ হাজাৰ বিৰোধী দলবিলাকত ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দলত যোগদান কৰিছে। গতিকে আগন্তুক লোকসভা ইলেকশ্যনত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়াই অসমত 14খন আসনৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলং লোকসভা ছিটৰ পৰা হায়েষ্ট ভোট পাব বুলি মই আশাবাদী। ইমান ৰণনীতি তৈয়াৰ কৰিবলৈ প্ৰয়োজন হোৱা নাই, যিহেতু সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ ৰাইজে মানে স্ব-ইচ্ছাৰে ওলাই আহিছে, মানে পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত আৰু আমাৰ যিটো দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ যে অট'নমাছ ষ্টেট লগতে MoU, MoS এইটো ৰূপায়ণ কৰাৰ স্বাৰ্থত এতিয়া কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিপুল ভোটেৰে মোক ভোট দি জয়যুক্ত কৰাব, এই কথাটো নিশ্চিত হৈ গ'ল। আৰু মোৰ প্ৰথম পদক্ষেপ হ'ব এই মেজৰ ইছ্যুকেইটা মই সংসদত মই উত্থাপন কৰিম। অকল উত্থাপন কৰা নহয়, মই হাতে কামে লাগি যাম। যিহেতু ইয়াত এটা দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী, হয়। অট'নমাছ ষ্টেটটোৰ প্ৰতি পৰা, সেইটো আপুনি কেনেধৰণে উত্থাপন কৰিব? এইটো ধৰি লওক, এইটো আমাৰ সাংবিধানিক অধিকাৰ আৰু এইটো অকল কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজৰ অধিকাৰ নহয়, এইটো অসমবাসীৰ অধিকাৰ হয়। যিহেতু কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও অসমতে আছোঁ, গতিকে এইটো অসমবাসীৰ এইটো অধিকাৰ হয়, এইটো সাংবিধানিক অধিকাৰ। গতিকে এই সাংবিধানিক অধিকাৰটো আমি সাব্যস্ত কৰিমেই। আৰু মই আশা কৰিছোঁ দ্বিতীয়বাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হ'ব, হোৱাৰ পিছত আমি এই 5 বছৰৰ ভিতৰত যে এই অট'নমাছ ষ্টেটটো implement Vote for BJP Day. Vote for. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 11 arni ex EM Roton Engti pen amethang ahem along pherangke amei kepha along Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Roton Engti pen BJP asong pen che-olo pusi pherangke atum angno chepaklangpon. Lapen det aphi ex EM Roton Engti pen kaningjepon ke non kethurdun BJP MP candidate Horen Sing Bey pen ASDC MP Holiram Terang atum ke non kilik apor ahut Article 244A alam ke kaningjeji ajakong alanglitum BJP MP candidate Horen Sing Bey punon kedamtang UPDS kedobom ahut India government pen MoS alamdon chetok-etlo lapen ASDC MP candidate Holiram Terang punon ASDC asong pen Autonomous State nangne pusi MoU India government pen lamdon chetok-etlo. Lasi non alangli MP kilik aphan Article 244A amen pen rong arlo mate vote kehang-i lake rong asor atum aphan kachongthui lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum aphan kachongthui chotlo pusi ex EM Roton Engti pen pherangke amei along lamthe paklang. Article 244টো সংবিধানত থকাটো সুবিধা কোনে দিলে? Who made that provision that Article 244 should be in the constitution so that it might be in need for the people of Karbi Anglong someday? ইমান যে দূৰলৈকে চিন্তা কৰাটো কোনে কৰিছিল? It is none other than Congress. It is Congress during the time of Indira Gandhi, this amendment has been made. So, we should be thankful that this party has done something and given a provision for our future. But বেলেগ কেইটাতো নহয় না, ইয়াতে হাল্লা কৰি আছে, এইটো আমাক লাগে, এইটো লাগে। আৰু এতিয়া হলিৰাম তেৰাং আৰু আমাৰ যিটো, কি কয় আপোনাৰ MP candidate এতিয়া হলিৰাম তেৰাং আৰু আমাৰ সেই হৰেণ বে, BJPৰ যিটো আছে, সিহঁতৰ আৰ্টিকেল 244 এই কথা কোৱাটো সিহঁতৰ ৰাইট নাই। They have no right to speak on Article 44A. Why? Because both of them have signed. Another have signed MOU, another has signed already MOS. What moral right do they have to go to the public and talk about 244A? যিটো নাই সিহঁতৰ, যুক্তি নাই। So they are just cheating and bluffing people just for the sake of gaining some momentum or to get vote. That is all. MP kilik nangpahai thulote Parliament arlo mekjangdun bomlang pu Biren Singh Engti lampar alam kaningje aputhak ASDC pen KAT News along birta nangpale. MP kilik hai thulote Parliament arlo mek lanadun bomlang mate mekjangdun bomlang pu MP Biren Singh Engti angho pen lampar alam kaningje ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat angno diya chohang nangji pusi ASDC pen kehang pado. Parliament along MP Engti mekjangdun bomji pu kaningje ke methang asong lapen inglong hini arat aphan ta apharlo kachojorlo puta pachetak alo pen MP Engti aphan sodak pen pinrem. Non malomso apor birta mo tonpon-ik sinai. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Neli ningkan 11 lo vote kejoktang. Neli kaita mathadam. Neli kipi avote lakha ponlo ma? Kalite neli keber ateng machine along klang pamelo ma? Neli kaita mathadam. Kejok ateng pen kepatini avarsai do ma? Ning kehang abangphu aphan kejok avote klodamlo pu angthek do ma? Ning kehang aparty aphan. Kachikiklong isi akimi adichi. Vote kejok angthek kot pen kepatini un adichi VVPAT henlo. Neli ning dorik ason an thirthip pen kangsai un adichi. Lake isi salajong pen karjap adichi lo. Lapen EVM along cheraplok ahormu lo. EVM lapen VVPAT pen nangli kosonsi vote jokpo? Kengkam isi, polling booth arlo kelut. Vote kejok ahem arlo kelut dam pen presiding officer si ballot unit pekarpo. Kengkam hini, vote jok melo. Ballot unit along akelir abutton along ning kehang abangphu amen mate angthek pen pacheton ra ber-iknon. Kengkam kethom, ake-er atur klanglo ma, ning kehang abangphu amen adung ake-er atur klangpo. Kengkam phli, kangchap alo klanglo ma. VVPAT along keklang kangchap alo aphai lang-iknoi. Haladak nangli ning kehang abangphu amen mate angthek klanglo ma. Labangso kangchap alo achet second 7 ansi klangchotji. Laso aphi lote amena chethui pen chebengpetsi isi angdeng along chethapdam thotpo. VVPAT ke isi akimi chethangklong adichi lo. Neli inut detpi amekar lapen neli chechini. Komat aphansi vote kejokvek ma lapen neli theklonglo kopima, ning kethe, klardak, chingbarkri. Kejokvek avote ning kehang abangphu aphan lelo pu kepatini pen ning chepangsamjin aphanlo. Lasi vote kejok ahem arlo pen barbe aphrang ephong VVPAT along patini tekangtha. Lake kemesen alamlo. Jongsi electoral voter list along nangli men thapthelang pulote lapen nangli jongsi Arkoi niphai 1 2019 an nangli arta ningkan 18 choklo pulote polling station a-BLO aphan nangli men chethapdun pen democratic a-right ateng non ke nangkeleji Lok Sabha election 2019 ahut vote jokdun-iknon. Uff, pini siksak labo ni laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nangke nang chusir ham damle ingni su. Neli siksak laplo, neli laso chu pen cherap le kacherap chingsok ta un-elo. Nang chuchot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alamlo ti oi chepakeng chita. Mathari, non along Claro Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konatlo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma? Kalanglo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along hair spa akejoi pen longpon ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta pader pin pen nanghumri iknon. I've been a voter for the last 11 years. I've always wondered if my vote counts or if the machine has recorded what I've pressed. I've always thought, what if there's a verification system which provides proof that I've voted for the candidate and the party of my choice? Introducing a system that can assure you. The Voter Verifiable Paper Audit Trail, or VVPAT, is one answer to all my questions. This is one independent system attached to the electronic voting machines that allows the electors to verify that their votes are cast as intended. How to cast your vote using the EVM and VVPAT. Step 1. Enter the booth. The presiding officer will enable the ballot unit while you enter the voting compartment. Watch out for the green light on the EVM indicating the machine is ready. Step 2. Cast your vote. Press the blue button on the ballot unit against the name or symbol of the candidate of your choice. Step 3. See the red light. The red light against the name or symbol of the candidate chosen will glow. Step 4. See the print. Look for the transparent window of the VVPAT. Look for the printed paper slip showing the serial number, the name and the symbol of the candidate of your choice. The slip remains exposed for 7 seconds, then it gets cut and falls in the drop box of the VVPAT. VVPAT, the revolution in the electoral world. As a citizen of this country, I know what and who I voted. I experience trust, transparency, and fairness. It's about verification and voters' satisfaction. Do not leave the polling station without looking at the VVPAT. This is a good thing. If your name is not in the electoral roll and you have completed 18 years of age as on 1st January 2019, then contact the BLO of your polling station to enroll your name and establish your democratic right to vote in ensuing Lok Sabha election 2019. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Dhenamupi puthot birta along vangthulo. CPIML lapen HSDC asong atum Congress a candidate Biren Singh Engti alongsi MP kilik apharman cherap chetodunpo pu Jangmi niphai 12 arni pherangke amei along kepangdakpon abirta nangle. BJP atum election manifesto along Citizenship Amendment Bill pachunvekji pu ketokpon dak ajok BJP aphan parem nangpo pu akemang pensi Congress along cherap chetodunpo pusi klardak pen pherangke amei along Karbi Anglong arat aphan pachiniponlo. Karbi Anglong BJP atum election manifesto along Article 244A pachunji puke kilik kachepahaiji aphan chot pusi akoi pipon. Lasi non kevangji Jangmi niphai 18 arni Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum BJP aphan vote pipera Congress along cherap chetodunji aphan choningripon. 15 তাৰিখে আমাৰ যি ভোট গ্ৰহণ হ'ব, দ্বিতীয় পৰ্যায়ৰ যি ভোট গ্ৰহণ হ'ব, সেই ভোট গ্ৰহণত যাতে আমি বিজেপিক পৰাভূত কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আজি আমি এই প্ৰেছ মিট পাতিছোঁ। আৰু আমি ইয়াত গোটেই ভাৰতবৰ্ষত আৰু লগতে গোটেই সমগ্ৰ আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি গণতন্ত্ৰ ৰক্ষাৰ স্বাৰ্থত আমি সাম্প্ৰদায়িক বিজেপি দলক পৰাভূত কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি এই প্ৰেছ মিটৰ যোগেদি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওবাসী ভোটাৰসকলক আমি এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি যি বিজেপিয়ে নেকি আজি তেওঁলোকৰ মেনিফেষ্টত উল্লেখ কৰিছে যে citizen amendment bill, তেওঁলোকে যদি চৰকাৰত পুনৰ আহে, সেই বিল তেওঁলোকে ৰূপায়ণ কৰিব, যিটো বিলে নেকি সাম্প্ৰদায়িক সংঘৰ্ষৰ ইয়াত সৃষ্টি কৰিব আৰু ইয়াত খিলঞ্জীয়া যি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াত যি অধিকাৰ, সেই অধিকাৰত আঘাত সানিব পৰাকৈ তেওঁলোকে যি ধৰণৰ এটা সাম্প্ৰদায়িক যি বিল আনিব বিচাৰিছে, তাৰ বিৰুদ্ধে সকলো ৰাইজক মাৰ বান্ধি থিয় দিবলৈ আৰু বিজেপিৰ বিৰুদ্ধে ভোট দিবলৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে বিজেপিৰ অল্টাৰনেটিভ হিচাপে বৰ্তমান কংগ্ৰেছ দলকে আমি চিনাক্ত কৰিছোঁ। গতিকে কংগ্ৰেছ দলৰ প্ৰাৰ্থী বীৰেন সিং ইংতিক বিপুল ভোটত দিবলৈ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, যাতে সাম্প্ৰদায়িক ফেচিবাদী বিজেপিক পৰাভূত কৰিব পাৰোঁ। এইবাৰ আমি কোনো কণ্ডিশ্যন নোহোৱাকৈ আমি সম্পূৰ্ণ সমৰ্থন জনাম আৰু কংগ্ৰেছক আৰু গোটেই কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ সকলো ৰাইজক, যিসকল নেকি বিজেপিৰ বিৰোধী যিমানখিনি শক্তি এক হৈ পেলাই কংগ্ৰেছকে ভোট দি আমি বিজেপিক পৰাস্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি কাম কৰি যাম। কিমানটা সংগঠন আছে আপোনাৰ? আমাৰ লগত আছে CPIMLৰ লগত আইছা আছে, RYA আছে, আইপোৱা আছে, AICCTU আছে, কানকিছ আছে আৰু নিৰ্মাণ শ্ৰমিক আছে আৰু আমালোকৰ যিটো কিষাণ আছং আছে, তাৰ উপৰি SSDCৰ লগত 16টা ছ'চিয়েল সংগঠন, তেওঁলোকৰ লগত KSAকে আদি কৰি SYC, SYJ, তেনেধৰণে 16টা গোট আমাৰ মাজত ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে। এই সকলো আমি মিলিত হৈ এইবাৰ আমি বিজেপিক পৰাস্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত এইবাৰ আমি ভোটত এই কংগ্ৰেছকে আমি ভোট প্ৰদান কৰিম বুলি আজি প্ৰেছ বিবৃতিত আজি জনাম। BJYM Block Mondol lapen Town Mondol atum pen patirpi ponsi Jangmi niphai 12 arni Langkaijan ahavar along vote kehang avai kepado pon abirta pherangke pen birta nangpale. Bishnu Teron pen kachari pon amei along mei kepha alamthe Risi Bey pensi jai ponlo. Bangso amei along alui sarpo aman pen EKADC BJYM ameiphu Ratan Terang, EKADC BJYM media in-charge Bishnu Tisso lapen Rongthom arong asar atum chetongdun. Mei along kachetongdun arat atum pen sitame BJP asong lapen CEM Tuliram Ronghang aphan ning kangsam alamthe chepaklang lapen MP a candidate Horen Sing Bey malom sowet aphan sitame vote jokje aphrang nanghumri asonte ning arong parji pusi alanglitum pen kachiningri pado. Ada birta abang lapusi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.